Smile! Un tañva hag ur c'hembraeg gant Richard Inks. Pempvet kronikenn. Peurvuiañ e vez disheñvel urzh ar frazenn e kembraeg hag e brezhoneg. E kembraeg e vez lakaet ar verb e penn-kentañ hag e brezhoneg ne vez ket. A-wechoù avat e c'hall lakaat ar verb e penn-kentañ e brezhoneg hag sur a-walc'h e kembraeg ivez e c'haller lakaat un dra bennak all e penn-kentañ ar frazenn. Pa vezer o komz da skouer deus ar vicher pe deus ar vroadelezh e vez lakaet anv ar vroadelezh, anv ar vicher er penn-kentañ. Heñvel eo urzh ar frazenn en div yezh er c'heñver-se. Hag evit sevel ar goulenn hag evit respont ar goulenn-se en un doare yael e vez implijet ar memes frazenn. Distaget un tamm disheñvel evel-just. Llydawr ydych chi? Ha Breizhad oc'h? Llydawr ydych chi? Ha Breizhad oc'h? Pe, evit komz dre te, Llydawr wyt ti? Ha Breizhad out? Llydawr wyt ti? Ha Breizhad out? Llydawes dych chi? Ha Breizhadez oc'h? Llydawes wyt ti? Ha Breizhadez out? Cymro dych chi? Ha Cembread oc'h? Cymro wyt ti? Ha Cembread out? Cymro, hep un B da heul an M, Cymro. Hag evit respont neuze ya ha n'on ket e vo implijet ie ha nage. Ie, ya, nage, n'on ket, n'out ket, n'eo ket, nage. Neuze, Llydawr dych chi? Nage, Cymro ydw i. Ha Breizhad oc'h? N'on ket, Kembread on. Llydawr dych chi? Nage, Cymro ydw i. Llydawes wyt ti? Ha Breizhadez out? Nage. Cymraes dw i. Cymraes dw i. Kembreadez on. Evit komz eus ar vicher evel-se ivez, kelenner e kembraeg a zo athro. Athro. A zo kar d'ar ger aotrou e brezhoneg. Athro. Kelenner. Hag ar stumm benel, athraouez, kelennerez, pe skolaerez ivez, skolaer ha skolaerez, kelenner, kelennerez, athro, athraouez. Neuze evit goulenn ha kelenner out, athro out ti? Athro out ti? Ha kelennerez out, athraouez out ti? Athraouez out ti? Ie, athro ydw i. Ie, athro ydw i. Ie, athrawes ydw i. Ie, athrawes, athrawes ydw i. Pe evit respont er stumm-nac'h, nage. Uh, myfyriwr ydw i. Studier on. Myfyriwr dw i. Ma, tro vo da gomz muioc'h eus ar frazenn er stumm nac'h en er wech a zeu.